Jardim 12 de Novembro, Nakonu, Holisu, hafoin selebrasaun festa Páskua. Lixu kontinua namkari iha jardín públiku sira, liuliu Jardim 12 de Novembro, hafoin selebra festa Páskua, tanba falta konsiénsia husi komunidade balun, hodi soe fo'er arbiru, hanesan tisu, Aqua mamuk, plástiku no seluk tan, nune'e halo ambiente la saudavel no estraga sidade nia furak. Problema lixu kontinua sai preokupasaun boot, liuliu iha kapitál Dili, tanba lixu bele fó impaktu negativu ba ambiente no saúde públika, maske governu tau ona lixeira sira iha jardín, maibé sidadaun balun kontinua soe lixu arbiru. Aleinde lixu namkari iha Jardim 12 de Novembro, kaixote lixu ne'ebé governu tau iha fatin ne'e balun aat ona, no balun iha maibé lixu nakonu ona halo ambiente iha jardín ne'e la saudavel. Ba lixu ne'ebé kontinua sai problema iha sidade Dili, mak autoridade munisípiu Dili presiza kria lei espesífiku ida, hodi regula no fó sansaun ba komunidade sira ne'ebé kontinua soe lixu arbiru iha jardín públiku sira, no kontrola ekipamentu ne'ebé instala ona iha fatin públiku sira. Ekipa kobertura, GMN.